Республика Пуҫлӑхӗ Токиори ҫуллахи 32-мӗш Олимп тата 16-мӗш Паралимп вӑййисене хутшӑннӑ атлетсемпе тӗл пулчӗ. Олег Николаев спортсменсене тата вӗсене хатӗрленӗ тренерсене хисеп тата тав хучӗсем, алла ҫыхмалли сехетсем парса чысларӗ. Пӗрремӗш хут Олимп вӑййисене Чӑваш Енри икӗ гимнаст хутшӑннӑ. Тӗнче класлӑ спорт мастерӗсем Владислав Поляшевпа Елена Герасимова. Ҫавӑн пекех ҫӗршыв чысне ирӗклӗ майпа кӗрешекен Сергей Козырев тата шӑчӑпа ҫӳллӗшне сикекен Анжелика Сидорова хӳтӗленӗ. Ҫӑмӑл атлет Токиоран кӗмӗл медальпе таврӑннӑ. Паралимп вӑййисене Чӑваш Енрен пилӗк спортсмен кайнӑ. Вӗсен йышӗнче Раҫҫей спорт мастерӗ, Лондонри Паралимп вӑййисен виҫӗ хут чемпионӗ Елена Иванова. Вӑл чупса кӗмӗл медале тивӗҫме пултарнӑ. Пӗрремӗш хут программӑра парабадминтон пулнӑ. Унта Чӑваш Енрен ҫӗршыв чемпионӗ, пӗтӗм тӗнчери ӑмӑртусен ҫӗнтерӳҫипе призерӗ Татьяна Гуреева хутшӑннӑ. Унсӑр пуҫне Сергей Бирюковпа Денис Гавриловшӑн та Токиори вӑйӑсем пӗрремӗш пулнӑ. Денис Гаврилова ӑмӑртура Раҫҫей спорт мастерӗ, 2008-мӗш ҫулта Олимп вӑййисене хутшӑннӑ Сергей Иванов пулӑшса пынӑ. Хамӑн так юлташпа Денис Гавриловпа паралимпийский вӑййисенче пултӑмӑр Токио хулинче. Унта пӗр марафон чупрӑмӑр унпа. Вуннӑмӗш пултӑмӑр. Кӑмӑлсем, конечно, лайӑх, килӗшрӗ. Халӗ пирӗн канмалли вӑхӑт. Токио хыҫҫӑн эпир перерыв тӑватпӑр ӗнтӗ. Ноябрьпа Декабрь уйӑхӗнче пирӗн коллег сборсем пуҫланӑҫҫӗ и сбора кайма пулать ӗнтӗ. Республика Пуҫлӑхӗ спортра ҫитӗнӳсем тунӑшӑн спортсменсемпе тренерсене хисеп тата тав хучӗсем, алла ҫыхмалли сехетсем парса чысларӗ. Кӗмӗл медальсем ҫӗнсе илнӗ Анжелика Сидоровӑна тата Елена Ивановӑна пӗр миллион та 200 пин тенкӗ преми тӳлеҫҫӗ. Вӑйӑсене хутшӑннӑ ытти атлетсем 150 пин тенкӗ илӗҫ. Тренерсене 75 пин тенкӗ парӗҫ. Аса илтеретӗп, Кӑҫал Чӑваш Енре Олег Николаев хушӑвӗпе Олимп, Паралимп вӑййисене хутшӑннӑ спортсменсемпе тренерсене паракан премие виҫӗ хут ӳстернӗ. Ҫавӑн пекех пӗрремӗш хут Раҫҫейӗн пӗрлештернӗ ушкӑнне лекнӗ спортсменсене кашни уйӑхра стипенди парса тӑрӗҫ. Тӗлпулура Патӑрьел районӗнчи Паттӑр спорт шкулӗн ертӳҫине Алексей Краснова чысларӗҫ. Вӑл Раҫҫей Федерацийӗн физкультурӑпа спортӑн тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ хисеплӗ ята тивӗҫрӗ. Тӑхӑр ытла та пирӗн детский спортивный заниматься тӑваҫҫӗ унта пирӗн те пӗр 13 видпа отделени уҫнӑ эпир. И район администраци питӗ пысӑк пулӑшу парать пире ҫавсене тытса тӑма. Хальхи вӑхӑтра ӗнтӗ питӗ ӗҫлеме ҫӑмӑлтарах пирӗн. Спорт сооруженисем ҫитеҫҫӗ ачасен заниматься тума. Хамӑр районта ӗнтӗ районта стадион пур лайӑх, искусственное поле, искусственный дорожкӑсем веҫ пулнӑ. Ҫавӑнпа та Голливудра тесен ҫавӑштарма та питӗ спорт медальсем ҫитет. Тренерсем пирӗн пысӑк ҫитӗнӳсемпе ӗҫлеҫҫӗ. Вӗсем хушшинче заслуженный тренер те пур. Нумайӑшӗ первый категорипе ӗҫлеҫҫӗ тренерсем. Ну, лайӑх ӗҫлесе пырать. Коллектив пысӑк, аллӑ ҫын ӗҫлет. Олег Николаев 2030-мӗш ҫул тӗлне республикӑри халӑхӑн 70 процентне сывӑ пурнӑҫ йӗркине явӑҫтарма тӗллев лартнине каларӗ. Ҫакӑн валли майсем ҫителӗклӗ, терӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Диана Иванова, Игорь Ульянов.